Ya, selamat siang guys. Di sini cuacanya sangat panas sekali. Ini adalah hari yang ke-12 ya. Betul gak? Ini puasa yang ke-12 ya. Ini Puasa. saya mau mengajak ini teman-teman kecil kita ini mau pergi mencari susoh ya. Susoh itu sarang burung. Oke ya teman-teman, kita nanti sambung lagi setelah sampai di lokasinya karena masih jauh sekali ya. Kenalkan, saya namaku Alfa. Namaku Sakib. Namaku Wahyu. Nama saya Yusuf. Saya mau berburu burung-burung ini guys, karena di sini masih belum sampai, ini masih di kebun pisang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita menemukan satu susah guys. Oke guys. Nah, juga. Stop sini siapa kamu mau sok sini siapa mau. Wah, Apa? sesama teman tidak boleh saling melukai ya. Oke. Saya minta maaf Oke. ya. Bersatu kabeh. Halo guys, kita menemukan tempat yang agak serem. Kita akan menuju tempat ini ya guys. Yuk. Ayo kita. Kita bisa bergelantungan ya guys. Ya, yuk. Tapi guys ada hantu. Angkat. Plastik. Guys, ada mencawa. Meneng wae ono mencawa. Lang, ada durian lang. Ana. Itu pepaya goblok. Itu pepaya goblok. Oh. Kamu lagi apa? Kamu mau? Iki jenenge apa? Terong. Oh, ayu. Jalan ayo. Saya menemukan harta karun. Ini guys. Kisah. Ini yang matang seperti ini ya. Oke teman-teman. Ayo lanjut. Di joki kan itu. Nah, saya dapat. Dapat kita guys. Burung apa itu namanya? Mantap guys. Kita dapat burung kucing guys. Nah, Oke, dapat lagi guys. di sini loro mau. Dapat lagi guys. Kita guys. Ini burung. Kita guys.
Ini sudah sejauh mata memandang kita sampai di pertigaan Desa Demung ini ya. Tapi ini yang bagian menuju ke sawahnya sangat lelah sekali. Tuh depan kita itu jembatan biru. Oke kawan-kawan, kita akan pulang lewat jalur selatan. Yang kota. Istirahat dulu teman-teman. Istirahat dulu teman-teman. Lihat itu apa jatuh Tolongin. tolongin ayo, tolongin. Cuma ambulan. Dituntun. Ada sesuatu yang sangat mengerikan. Tuh lihat tuh. Itu apa itu? Dia bergeyang-geyang di sana. Teman-temanku sudah sampai jauh di sana. Wah, aku ditinggal sama bocil-bocil ini, kurang ajar ini. Tuh lihat tuh. Dia bergeyang-geyang tuh. Apa itu guys? Di sana terlihat ada geyang-geyang tuh itu ya. Ada lagi itu. Ini ada lagi guys. Apa lari dia? Tunggu Ada lagi guys tuh guys. Geyang itu jesternya siapa itu? Wah, jester siapa itu guys? Mengerikan sekali guys. Sudah sampai di pinggir desa. Nih, saya mau mampir ke tempatnya Mbah Rokemat dulu ini sebentar. Wah, ternyata sudah nggak ada ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele, ngontan dulu ya le. Kurang, no. Karena ada batu rai kayak. Ini yang kemarin saya kunjungin ya. Ini yang kemarin saya kunjungin. Itu bangunan lama sekali, itu bekas penjajahan Jepang dan Belanda itu. Semayui. Guys, aku diberi guys. Kami mana Pak? Halo guys, aku Beva. Aku kelas 5. Ayo di sini guys. Ayo guys. Langsung aku